det longri kacharaikomji ma atovar. Nangliphan, hem kangsam pen chokdet pen pilo eklem cheng. Nangliphan nangchinine pu labangso aphuthak pilo nangli pu ke. Angtong Ingti komatlo, so, chinine hem kemang krong det labang. Tuliram Ronghang ke Angtong Ingti Kathar aphan chinine pulotangte ladak ke angthek langlo, lake lam kachobainei abanglo. Lam kachobainei abanglo lapen angthin kehenonei abanglo. Pi apotlo, athema Bithung Rengthama constituency arlo haladak APHLC supporter pu ajoine dongkol phurdam jok dolo kedi. Laso dongkol phurdam jok ajoine neli alangliphan APHLC asong pen alangliphan pulo. Lason keklem kechokche pusi video lamarjan selamlo. Halaso alamarjan along alangli methang si nangthakdunveklo, akehai Angtong Ingti Kathar pu ningjelo kedi. Ante kosonsi chinidetlo? Kosonsi chinidetlo te neliphan ke? Alangli ke lam chobailo bo. Lahelo, Angtong Ingti Kathar aphan CEM Tuliram Ronghang chinine. Alangli kachini ke Mukut Mahanta. Alangli kachini ke Ajit Kumar Dey. Alangli kachini ke Pawan Kumar Rai. Lahelo. Alangli kachini ke kopilo? Hala Mukut Mahanta, Pawan Kumar Rai, Ajit Kumar Dey sita Rongpangthir ason aphan ke chinine. Athema la kamethang arat ke chinine atum aphan ke. Lahelo. Tuliram Ronghang akehai a-ot adur ke lahelo. Amethang arat aphan ke asap sota aning arlo kachinghon ke asap sota ave. Lahelo neli puji pu abang ke. Nanglitum kopilo?